Ah. Eh, for this hard time, this man don lose guard. Wait. Abeg, give me my money. When? This guy dey fight girl because of. Give me this money. Give me the money. Take this one. Guy, you dey mad. Thank you. Are you not ashamed of yourself? You are fighting a girl because of money. You as a guy, On top my money. As a guy wey you be, you no fit go hustle for your own money. Thank you. When I don see you, I know say you go know the truth. Na money. Na money. Thank you. Get the money. I know say this man no fit lie. Ooh, you don go straight. Ooh. Na money. Say you dey nonsense boy. You fit come out carry change, make no be like say I no give you anything. Na you even look like beggar sef, just give am. Make I find am change. Na wetin you for talk? Country hard, I know. You find me change. You say you no go find me small thing. You know say, you know now. Just give me small change. Thank God say you come. This one for you now. Na so I dey behave. You dey tell girl make give me change. Find girl no vex, give me your number. Abeg, give me that money, make I change am first. Abeg, carry yourself dey go. Because say you help me now, you wan collect number. On top my money, you wan still collect number. Ah, and I try for you o. Abeg. Knock, knock. Yes. Madam, in pure water. Welcome. How much? Three. Thank you. Thank you. Oga, na you? You go like take? Na no dey get it. No, no worry, no worry. Good afternoon, sir. Hollandia Yoghurt. Yes, hope no problem.